One day at the home of Archimedes. Oh, I am so stressed out. The king wants me to figure out this crown thing, the gold, the lead, what is up with that? I don't know. How did he do it? How did he get the weight to be right? Yet it doesn't seem like all the gold is there. I can't think about this anymore. I think I'll just take a hot bath in my very full bathtub. Ah, here we go. La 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 la